O mag-iripos na kamo para sa satuyang Bicolano Loco photoshoot. Ay halat sana. Garo ba kasuaki ko ini? Anong ginigibo mo digdi bibi? Jadi, yung po digdi si Bicolano Loco. Ang sabi po da kay Choy, yung mahilingan da kami pero na siya nag-reply. Bagong ikasubata ni Loco. Iyo po. Day ka na mo na magtarang. Lupit. O ano na lamang, kumusta ka na ni boy? Anong ginigibo mo digdi? Nagkahiriling ko baga sa mga picture mo sa Facebook. bako ako Mas to. hot ka pa sa impyerno. Garo ka talaga si Enrique Hel. O sige na, maduma na ako. Hilingan na sa nakitsa-atsa na bangin. Hoy masiraman baga ang kebab sa Paddy's Point. talaga naman ang pagkakan. Duman talaga kumahapit at siyang pagpuli. Maurag talaga mag-change topic. Ang topic lang ang ma-change ang pagpadangat ko sa imo dae.